Ase amarieta nkorokwa Justin Mandere, korwa Bomachoge Church. Eissue nere twabwate na omogavana oito Simba Arati, ase amang'ana twamomocherete, ase amang'ana atarenge amaya. Lakini rende neri ng'a ase eng'encho ya abakora babere batato, bagerete buna inche mono nkaru nka nkarutera omogavana ase amang'ana aya namoruterete. Naende nayachire inche bene inche omonyene, tintometi monto, naende ng'a apologize mono sana, ntebie omogabana oito ng'a omogabana Simba Arati, ase amang'ana aria kwaroche omotandao, na amang'ana yarenge gose abanto gete babere batato ba nai ba batebete, bantebetie, gekagera nkaruta amang'ana aria. Omogabana ong'abere sana ase amang'ana buna aria nakwanete, buna inche omonto beene, tari monto ochire gontebia ng'a apologize, ninche bweka narengereiri ase ndaire nkorengereria ng'a ng'aki bono egento keria kiarenge, so am very much am very much sorry my my governor, ase amang'ana buna aria atarenge. Lakini rende ase omonto oria ototebetie amang'ana aria, intwe banto bagosaria chigasi naende bacha naende bacha ko kona gosengenya egavana yaito, aye mose bogoria bogoria omosaraba ogo aye bieka omonyene, onye gogokoruta inse okorute inse aye bieka omonyene. So, mogabana ase amang'ana aria ong'abere sana, ntogenderere gokora egasi buna twarenge gokora naye korwa kare, naende ngotebia abamachoge baminto bonsi ng'a. Kerogo tari etwarinetwe, intwe tweka twairinete ekerogo. Omogabana natagete gotoa lakini naende nagasaine gotoa ebinto binde. Omonkwana oria omwana oria ominto Bernard, Bernard Nyaura, tafadhali amang'ana aria okorutera gavana na amanene, omwana ominto inche osabe amabera ekiagera nonye naye bweka kwaenekiri kwarorire ng'a abankwana baria konya batakire gotosiria, baria mbabwati ase baratoire, gavana bweka namanye ase aratobeke. Igo omogabana oito ande onsi asore, igo amang'ana aria na abanto gete batotebetie, buna kware gotokwana, bono na inche gekagera nka nkaimokia rende nka nabwo noragechigwe, ngateba ng'a omogabana oyo twaberete nere emiaka emenge iga. Obotuko na omogaso nere ogokwana amang'ana ayio, kumbe tarenge oyobomaene nigo omonto oyio are gotong'aina. Igo omogabana, tiga togenderere gokora egasi pamoja, naende engaki teiyo ogochia koigwa amatusi korwa Machoge Church. Omogabana ase amang'ana aria buna kwaroche, eri ne ne enchara toratebe ne enchara toratebe yarenge lakini rende omonkwano oria otaete gototumeka bobe aye bweka omonyene noimanyete, ninchu nse tiga koimokia etemba, okoimokia etemba naende naye bweka omonyene gwasaririe egasi, okona gocha bomachoge gototebia ng'a igo gavana, gavana tangeti onde. Gavana nanchete na anchete kera omonto, igo nyowe mbinto biria biago gwatumiete koooo gototebia togo ekagera amang'ana aria onsi agapenia ase omogavana, buna buna inche am ready, inchuo oyie ebinto biago gose nko nimbwate enamba yago nkogotomera nde through mpesa, meanwhile ebinto ebi biago bibere abwo ekiagera ntintaeti gosaribwa amate na gavana, inche gavana ntosikaine nere. Nyore na ebinto biria akabesa karia kwa promisetie abana baria, abana baria mbikuro bare, ebakorera tabatari. Nkwaete ng'a nokokora bare omochango nonye nkeri ka karia kwabaete agake, ngokoiraneria bare igo kanya korwa bono chidakika chinke. Egento kero, omogabana, amang'ana nare twabangete naye, riria twarenge inche naye, na Paul, na omonkwana oria. Omonkwana oria nere ochete agatotebia ng'a yaya, gose acha agacha agantebia, ebinto biria mwabangete na gavana iga aria, nigo achete agacancel agateba ng'a binto ebi tari gokora. Bono ge na inche nkaba na omondoko naki kiagerete ng'a amang'ana aria buna no noche narutete gavana. Gaki gavana am very sorry, naende aye na omonto oko understand mwanyabanto ore, ing'abere okwabera okonene sana gavana, mbuya mono gaki.